Nona. Ah, ja. Du kommer jag. Ja. Nefndi Eldur kröflu Þú vítjó? Já Sér, hún flott, hún að koma til Vá Það svona aðeins að byrja að jafna sig Fyrsti lag sem okkur blöndu Fyrsti lag sem okkur blöndu Það sko, nú koma loftbólur út úr Kannski eitthvað að gerast hjá minni Ég tók því líkt á henni maður Ég veit það, og svo var henni í flúðanum heil lengi Þeir þú tóltu bara að hætta að taka vídeo svo eigum minni fyrir